Aba Chempeni Foundation bahaireyo obuhwezi bw'orutindo oru boorekire ngu kitwire kiri ekizibu ahagati y'ekyanga ekya Rwamarembo na Nyakahanga kandi ahu abatuura basiimire ahabw'okubayamba ekizibu eki. Twine amashomero agari oku na oku kwonka abeegi ku babaire nibaruga batakubaasa kuruga oku bakaza oku ahabw'okuba amaizi gaaba gaijwire tokurabaho. So ku twakozire oruguuto ku twarwitsya aha na n'oru ku twarwitsya aha hati aha ahagati hagumaho ahabw'okuba oku otakanywanisa ruriya na n'oru. So nikyo twashariiremu eriizooba kubareetera karuvati kugira ngu tubaase kunywanisa ebyaro bibiri eki na n'eki. Nkiro omanya ohika omanya ngu nahika aha mugyera gwangye ogu. Obwo osinzire? Buzima wahwire wafiire otyo ogira oti oyajura okimara kwajura ogira oti wahika hariya aha buseeri otyo oimuka oyemerera. Tukarusaba nka ba area kansara twiza twaruguredinga orugu enteekateeka ezi tubaire twiniire oruguuto oru nkaitwe nk'egomborora tubaire nitwenda kuruta omu kanso kuza kuza kuronda karuvatisi kwonka obwahati Honarebo Cohen ekintu ekyo yakiihaho karuvatisi yazireeta yaziteereza we. Aba nibagira ngu batwire omu mbeera mbi bataine buheereza bwona okuruga omu gavumenti. Ahabw'okuba amaizi aga nooshanga goona gari omwondo, tutaine handi h'okutaha, abantu abaine emidumu tutaine emidumu, abantu abaine bwa payipu nituguma nituburanzya okwo ahandi. Nibaija abeebembezi baitu baturambura, tubeereka ensoro zaitu, baturaganisa ku baaza kutukorera amaizi, ku baaza kutukorera emidumu. Kwonka omu kyaro kyaitu eki tiharimu omudumu n'ogwo. Abeebembezi b'egomborora boorekire ku batwire baremirwe okukora orutindo oru nikwo kusiima ababahwereire. Omugandi, Biishopu w'obureeberezi bwa North Kigezi, Onesmus Asiimwe arugireyo yaahiga bakuru b'amakanisa okureeba ngu baayegyesa abantu baabo kukora n'amaani kureeba ngu baagira entaasya omu maka gaabo. Okugamba kwonka ebyo by'okubuurira kusha byo we have to teach our people baruge omu bworo. Nambwenu haine ekintu ekirikunteganisa ebiro ebi okukira munonga omu cathedral nambwenu Linda ari aha n'okuza omu cathedral abantu kumara eshaaha ibiri barikuguza obutunguru, ovacado, enki manya reeta eihuri rimwe eshaaha ibiri zoona. Hati egyo ni sayini y'obworo. Ebi byona Bishopu abigambire obu abaire nayemeka Ronald Natuhwera omu bwa Akidiikoni bwa Nyakagyeme, Archdeaconry, erikushangwa omuri Nyakagyeme omu disiturikiti eya Rukungiri. Emirimo yaabo omu kuheereza Ruhanga omu bureeberezi obu, ebyo byona niinyija kubihikiiriza ahabw'okuhwerwa Ruhanga. Tugarukane, tutebeekane, tugume tukwataniise nitwombeka eihanga ryaitu. Oburuuru burekye kututeerana, burekye kubaganisamu abantu. Gashakwa Ben Muhoozi na Dan Basibye.